Samoa e pele o e ile anganga e titi o e mawhaatauwa ai mamalu o le atua lava Samoa la mai na e whai le whawhetai I le atua le tupu o le atunu Samoa la mai e whai le whawhetai Ia pule pea e whaavava Lo unu e o Samoa O Yesu o ia o lo tautai Na te tautai Lau malanga Na te whatonu ina uala Samoa la mai Mai e whai le whawhetai I le atua le tupu o le atunu Samoa la mai Mai e whai le whawhetai Ia pule pea e whaavava Mōni lava vivinga e peo na Fofogaina le sunga ia to replay. Aena tusia e ma whaamawina i le whaamusika e le sunga e le tofa ia loli peniamina. Le whaleoina o le pese tu mau alu tātu o tunu o ana oli sanga mauna o Afiafi ngā Samoa e. Tu mau pea i le atua o lana pule whaavau. Mōni la ia upu tātou mafuta i le nei Afiafi.
o le pule tu mau ma le pule Faife'au o le tātou mtai silisili ese leo mafua on tātou whelo ai lunga o ala leo whawhatala whātu Samoa I lau whawhanganga o mwhai na maua maile nei whasaralaunga o le pokalama o le taulongolongo USA po le taulongolongo Amerika o le tautuanga le siufonga le tai au fau mai lona ofisa tutu tonu I Long Beach, California I saute o lo ma vavalua ai ma le sunga I le whatonu tui la epa whawhetaisua a wā le tamuwhainga ma le insinieina o le pokalama o lau tau o omna le nei Moegagogo o Tamasese ua valawina ma wutofia e whawawina le nei pokalama tāua e pe o na amteina e nisi o tua o lau whainga luenga I toina ma whawhenga inga sa la tau asal masua le nei tai au ma le nei pokalama o le taulongolongo ma lo le soifua ma lo le langi mama whaaftai I le atua o tātua o lia mai ua mai a whaau ma ngā luenga le nei aso whapea fo I whanau I Auaunaga ia e meise fo I o le tapo inga au tātou matua tausi maota malawa I le nei ua I le aso ina o poe pe o upu o le tātua tunu I naona po ua masani ai ia o lo whaatasi mai pea le atua mo I tātou o le mea lea he au lava o na tātou vi I ai lo nā lofa ma lo nā ngadilei o lau pokalama masani o le taulongolongo I Amerika po le taulongolongo USA ia iai le anganga e tātou te whaamamafa I le itu whaalenganga e meise lava le nei vai tau o le leni po le Lent season o lo tātou iai ia tātou te tuli matai pea lea whaamoe moe o le tātou awai lea I mana le tātou anga ia tu I luma I puapua ngā le tātou ke viso e meise o le vai manu malo I lona toi tu manu malo mai le sa taulu ma puapua ngā umawai I tātou le ola e whaavavau e ala I le whaalitanga o ia saunia o le tātou pokalama le nei Afiafi ia e peo na iai Amerika nei le nei whaalvai aso o lo lātou whaamana tuina ia le St. Patrick Day o stamapa ia o Patrick ia pe ona si la fia le neva yaso le aso lulu o lea ieli manatu ala tātou tā mauai I le ala lea I le tātou pokalama ai nailo le whamnatuina o le St. Patrick's Day ieli manatu ia e ao ana to e taulanga mai ta mao le atunu o toa le talo le o e sa lātou a safo I masu o le malefita o le ngaruenga tā lai pe ona lātou mua I a sa ai ia tūlanga matautia ma me se foi o tūlanga si tia e le tala le tātua tunu. Ia, ia le peona ia le tama ia to ina ia mila sapolu. Se tasi o toa o le tala leo le FKSA I lon tala whaasolopito e peona veai o leulua I pule I malua ia ma veai manisi o tofinga SS o le kalesia. Ia ele ngata foi leo se tasi o toa le atunu le kalesia katoliko. Le sunga I le afionga I le katenale pio tāwhinu. Katenale pio tāwhinu. Ia, I ele manatu malanganga o toa I o le atunu na na afionga I le katenale pio tāwhinu ma le sunga I le Faife'au to ina au le ulua I pule o le kolisi ma ulua I pule Samoa I le kolisi ma lua. Le sunga ia mila sapolu male falitua ia whailoa. O le awha wau tātou pokalama e mua lava o na tātou awelevi inga mal whaaftai I le tua. O lea, Samoa tātou vi ia le tua. I le pese o oe le tupu moni.
Le malo o Yesu o le malo e mamalu ma le file mu. Le asau suina e le Cyber Choir taitaina le sunga i le Faife'au le tupu matautia. Moni lava vi inga o le malo tu mau o le malo file mu. Lea tātou te whai malo umai a o tau soifua ma tātou wala i le nila rolangi. Tusia le whaitau aso e tusa malenei aso lua se fulu male lima o mati lua afe lua se fulu male lua o le urutala whanoanoanga a Elia Elijah's despair whanoanoanga a Elia o le tusi whaitau mai le mua le tupulon tau po se fulu male iwa a lona foi upu e o atu mua e o atu lona foi upu se fulu male valu a se vaenga le foi upu e wha ua whapitoa le matua mo i tātou le nei aso e whapea le li ie so ia e ave ese lo wola a wae le sili ona le lei o au i o utama le li ie so ia e ave ese lo wola a wae le sili ona le lei o au i o utama whanoanoanga a le perfecta o Elia, the prophet Elijah's despair. A tātou mawhauwhau i a Elia, e manatua na wawenga, ma ngā luenga o fofungia, e pei o le whaalinga sa whaia i le maunga o karamelu, pa pea le whatoina o timunga, ina ua fitu tausanga o ngā lala le lau ele i le ai o si suavai. A le tusi whaitau wana ni aso. Ua tātou wa ai e lia o lo sola au surusulu i le fiola. Mai le manu malo ma le ofofongia o wawenga na ia whaia. I le sola au surusulu ona o le fefe na i fasio tia. E le fisilingia le tele longona sao tia i le loto, sao tia i lo na mawhauwhau, e meisi o lo na nganga o le sunga i le perfecta o Elia. O la ngona umaia ua tupu ai lo na le lava, e pei o na atangia i le matua le li ie, so ia ua o le lava, ave ese lo uola. O la ngona fo ia e ooi so se tangata, ai meise i teimi, ua te tele ai Faife'au ma ngā nuenga, ti ngā ma whaingatā. E manao mia le malolo, ma le toe whafowina o le malosi. E tā ua lo whalongo i le atua. Ai o le whamanatu, o le tusi whaitau aso le e whaka asa, i le nei aso. E tā ua fo i lo whalongo i lo tino, ma lo malosi o loo iai. Toi whafonga. O le aungani ma le sosani le tusi whaitau aso le e whakasa. I le nei aso. E tā ua lo tātou whalongo i le atua. E tā ua foi. Lo tātou whalongo i o tātou tino. Ma lo tātou malosi o loo iai. E fua le iai. Ma Faife'au ma ngā luenga ua tōwhia ai tātou e le atua. O le whamanatu mai e le tusi whaitau aso ina ia te tālo leli ie, ua e walawina i mātou e whalongo i lau whetalai mai. Ua e ao mai foi le tāua o le soifua malolo, ma le soifua whawina o le malosi. O lea e ao ai. Ona mātou whai mea whalongo atu i lau taitainga. E ala i le taitainga le nganga, o pese o saunia. Afiafi.
O la tātou I fo matalo. Le atua sisilia se. O le mamalu lava mo le matau tia la uafio. O le mataisau o le Fofogaina o le langi ma le larolangi. Ma mea uma lava o iai. E taualunga I le tangata o ngā luenga. O le na e manava iai o le manava le ola o le fatusa pa ia o la uafio le tua. I le ngata fo I le maftanga fa le tangata. Aina le muli I au tū la fono na mafuai na pa u. Ma motu sia le maftanga. Ai whaftai e le mate ai le wha moe moe. Au a fo I wa e to e saunia le ala. O le wha o le tanga o le tangata ma le oti ne I oti pea lo na nganga. Au a saunia lo alpele o Yesu Keriso. E whai le taulanga. Moang sala. Whaftai le tua I loa lofa. Loa lofa la veai. Loa lofa tuli tuli loa. E le whatu saina I le tangata malana mio e mai se fo I o lana tali atu. I lau fina ngalo. Peitai. E moni a upu ana mua.
o le tua o na nafi, o le tua o le so. E iai fo li talitonunga, o le tua mo a tae au ma e lua. Awa, na e mafutaina o mātou tua a mo lātou tupulanga. Na e tali te taloina lo lātou puna nou, i la wafio ina ia mana tua whanau Samoa mo le lumanai. Le nei o mātou ai, le nei o mātou sao fai, i le Manuia mai la wafio. Wasalalau Samoa iana tama whanau, i lea atunu ma lea atunu, i lea malo ma lea malo, i sa i linga o Manuia e mai se foi o lau wala aupa ia i le Faife'au ma le tala le lei. E wa whaatino ai tiu te alo mātou atunu i so se vai panoa o le nei lalo langi na e whaia lea tuae whaafitai i lau pule whasoa. O ai e le tangata wa e sila mana ia. Samoa i titi, a wa e tofia e Samoa e Tele, a walo fina ngalo mo le lalo langi Tele. Na o le vi inga ma le wha manu ma le wha fitai. A wale wo o mai o mātou po nei, wa le ngata ia i mātou o whea ngai fo i mātou whanau, mo whanau, a mātou whanau. O le whatupula ia lea, o le moni ma le wha maoni o la ufio. E te le tu la fo ina le tangata. E te mafuta mai pea mo i mātou. O au folanga o taunu le tu wae. Tau ia ina mātou whapeane. Whawhetai amana ia. Whawhetai manatu mai. Whawhetai whatupula ia. Samoa. Wa mātou manatua pea. Lo mātou atunu. Malo lātou tāpua inga mo i mātou mana tama whanau. O lo tu ina atu i whafo a wāre sa i linga Manuia me le tala inga o lo finangalo. Ai le ngata i lea o vaenga tau. O le nei malo Tele o Amerika maisi vaenga o le atunu. A wāle tau singa o le file mu. Vi ia lau fio mo soi fua Manuia. O au whamnianga fo i la altino. Wa lasi lea e le mawhaitawina. Ia e whapewhea whamnianga whalenganga. Le tuae tau ina ia mātou i oe whatasi le ne Afiafi. O lou lava lofa ua mafuai ai le o le tangata. Tu maula i o lo vi inga. I le tino ma Faife'au. Ma le nganga ua e whanga ina ai i mātou. Le tuae. E langona le vi inga ma le whaafitai i la uafio. Sili o no le whaolutanga. Ia Yesu ke viso lo mātou uli whaola. O le ua maua ai le sao le tonga e ala inon maliu malona toi tu manu lo. Le nei ua mātou whamana tuina e amata atu le nei vai tau o le leni. Mātou Faife'au mana tunatu. E ala i talo talonga. E ala i le whaonge ina o mātou tangata i le ana pongi. E sauni uni atu e whetai ai mati ngā mawhaingata sa ia whengai. E meise o le mātou sauni uni atu e tali fia le manu lo. E ala i lona toi tu mai. Ui mangalo i mātou i ni whale tonu ma leo ma leanga. I le toto pa ia le nā. E tau le nei. A lofa mai whamanamole i le fonga lo atunu. Samoa ngalua. Whapitoa Amerika Samoa. I le pepesi o le whamai. Ma le tele ua Afiafi. A lofa i le kovana ma le klutena kovana. Lana pulenga ma le awhainga malo ai meise lava. I e fo mai ma e tausi mai. I la lato puipuinga ma le Auaunaga whaatasi la uafio. Se ia lofa fo i tangata nuu ina ia lato lima whaatasi. Ma sapsapai a fuafuanga a wale whamoe le Manuia lau Tele. Mātou au whaatasi ai ma le finangalo ma le whiaonga le teitei fono ma le laulau a fono ma ta mātou ina o le kalesia whapatonga Kerisiano Amerika Samoa.
ina ia vele nei vai aso ana pongi matalo sanga mo le atunu o Amerika Samoa mo ona tangata ma tu talo mo le fainga malo a Samoa tu tasi ao le malo mo sui tofia a fionga i le palemia ma le kapeneta fonga fitalai ma faipule e mese fo i le vasenga i le tupa o whamasino wa e fitau inga le nei vai tau a o lau fio e tonu ai le whamasinonga ma wha sao ai le soifua alofa i le tangata lau tele ma atou te talo mo lau whainga luenga salalau e le ngata i Samoa ngalua le lalulangi e Tele ma so se vai panoa o whaafale le malu ai au auna au walo finangalo talai tuli loa ina e loa lofa ma lo wanga le lei Samoa o lo taape yana sa ilinga Manuia i so se atunu o le lalulangi le atu wae whamanaina la tu sa ilinga Manuia ma le tangi ilima ai me se fo yo awa onga alo mo whanau o le iunga lava ma le talitalonga e sisi ale whaamalama a wale atunu pele o lo whaamuni mai. Mātou talo mo le nei whai tau o le leni saunia i mātou le li ie. O mātou loto mo mātou nganga. Fōa i maia ni loto fau sauni uni ai. A wale lava le whataia i mau pua ngā ma whaingata. Tā penaina fo i mātou e vaai atu i le Faife'au le manu malo. Mātou te manu malo whatasi ai ma ke riso o le toi tū. So se vaenga o le nei lau langi mnau mia lau fisosoani. E meise lava Lucia ma Ukraine o lo vātau. Se e a lofa i e o lo maua i whaingata. O atu lau fisosoani ma saunia ala o le file mu. Ia manu malo o ke visa e pe le ulu ai pese ma le viinga. O e au le tupu moni. E tupu o le malo e mau ai le file mu. O le malo e whavavau. Tātou malau o fio i pokala mo le nei aso. Ma le nei Afiafi. Ina iei u mea uma i le Manuia a e tele pea lo viinga. E ala ia Yesu Keriso o mātou talo ai nei. Amen.
Ia marulosia i le mana o le li, usuina e lau Faifese o Leone Holy Cross Choir. Pa marulu atu e le o maua le natusia le nei pese matangofie, pa un mea lo maua sa usuina e lau Faifese matangofie o le Holy Cross mai Leone. Ia marulosia i le mana o le li. Te whatalawhatu Samoa i lau whaafongaanga o e mwhaina mau maile nei po kalama o le Taulogologo i Amerika a solua, Afiafi o a solua te itasi, fitu i le iwa i le Afiafi o le teimi wha California po le teimi wha Pasifika o Amerika. Ia ua te anei le afo le fitu to e kuata i le valu i le matu teimi wha California. Ia a po le ale vaitau o loutou a fioanga malalfanga ia ma le tunu o loutou walalai ia whatalo fatu i le tātou po kalama o le whaasolonga i peona tuinatu i le amatanga o le neva yaso o whamna tuina i Amerika ia mese foi o ekalesia katoliko pele ane ma le angelikana le tamapa ia o St. Patrick ia mese o tū manga i whanua a tangata i lani le ua malosi foi i Amerika nei le mafua i le nei vai aso whaamanatu mo le tamapa ia a waiai le nganga mal whaamoe le po kalama a le taulongolongo. Pele te tau ea o na tātou whaamanatu le soifua o nisi o tātou tamapa ia o toa le tala lei. Sa o foina le soifua malatou la sia foi ia ni matatia te tele i le soifua whakerisiano i le tātou atunu i le Faife'au ma le tala lei a Yesu Keriso. Ua whaiai le manatu whapitoa i tātou po kalama. Le awhionga i a katenale pio tāwhinu. O le ulua i katenale Pasifika, ma le Polinsia, mai lu tātou motu Samoa. Ia whapea ma le tamātoe ina, mila Sapolu. Le atale nao lana whionga i a katenale pio tāwhinu. Ia whapea foi ma le tamā i a mila Sapolu. O le tama ia mila Sapolu, ma le whalitua le nā ia whaailoa Sapolu. O le tama ia mila Sapolu, o le pule Samoa mua lea, i le kolisi Faife'au i Manuia. Ia e eisi teimi o le asau o iluma, oto atu, le talaanga o nei toa o le atunu, ai mo le teimi le nei, o le a whaauau tātou po kalama e peo na Fofogaina, ia e au na tātou o atu i tala o le tātou vai whanua. O le Afiafi le nei ua valaolia whapitoa le tasi foi o le vaenga le nei o le whaasaralau o le whalitua i a Margarita Fatilua. Whalitua i a Margarita Fatilua o se tasi foi o level nei to mai o le whaasaralau e peona iai le Polynesian Voice of Samoa po le siufonga o Samoa Polinsia i San Francisco i futia walu. Ua valaolia ma le whaaloalo le whalitua i a Margarita Fatilua nā te saunia lo na tātou tala i vai whanua mai le whangalo nei San Francisco ma California i mātū. Lau whionga le whaatonu. E whātalo whātu le porkalane a le Taulogologo Amerika i San Francisco. Mai le ofisa whaasarelau
ale si funga o le Taulogologo i Los Angeles. Malo le tapuai, malo le tauata i le paia, ma le mamalu le atunu. O loo mawhai o na mai moa ma whaafunga mai. Au nisi nei o Taulogologo i mea sa tutupu, mea o tutupu, mea o le atutupu i le whangaloa nei i San Francisco. E fitu au lotu ale pulenga e whakaasa i San Francisco, ma e lua au lotu, o loo tausia e ali i awa o Soaswani, o le au lotu ale e whakaasa i Stockton, ma wa mai anei le sa ilinga e ala i le pālota, se tai na te tausia le ngā luenga. Wala tau filifili ai le sunga le whaafengainga i ato e utu whaaleawa, ma le whaletua i a Samoa. Ma o le asauni atu nei le au lotu. E osi le lātou whiangainga ma le sunga i le whaafengainga ma le whaletua i le masina o Aperila i le tausanga nei. Ua mai a foi o na sa ilia, e ala le pālota le ekalesia e whaka asa i San Francisco le lātou foi taitai. Ma ua lātou filifili ai le susunga i le Faife'au misionari ia Apisaloma tole afoa ma le whaletua. O le astrona'i a saunei, Matis Fuluiva, o le a whaatau ina ai le whale tofinga le pulenga e whaka asa i San Francisco. Whaia lea i Sacramento, i le whalsao le sunga i le toia ina i a sa lesa whaalau, i le tūlai fitu le taiao, wheiloai i le avausu. So ai ma le malu o le taiao. I tūlai valu o le lotu o le mawhutanga tina. I tūlai safulu, sauni ngā lotu, taitaia lea e le susunga i le Faife'au i a Moegagogo Tamasese. Ma le whaamanatunga o le susunga lea i le Faife'au i a Mane Tangaloa. Sfultasi lava le taiao o le fono a vaenga taitasi. Le tūlai sfululua o le fono tele a le pulenga. A whaletasi le awa uli o le taumawhatanga, lulu lima ma whaatofa. E avatu whaamawhanawhananga ma alofaanga a le tātou porkalame taulogologo Amerika i whanau, le paia i ainga, wō ma au mea mamai. Ona o le motu sia o le mawhatanga ma whana ma le tina matua, ia whaletolu puna oa le fiti se tonga. Asa lulu mati iwa, na whaia ai o na toe sauninga, i le Chapel of the Highlands i Millbrae. Ona moli atu lea o lona tino maliu, i lona oli sanga tu mau, i Olivet Cemetery i South San Francisco. Nā taita ia lava, ona toe sauninga e lana Faife'au, le susunga i le whaafengainga, ia alisana e te wati, e whaka asa Daly City. Waiva sfutasi tausanga o lona soifua. Amu ia whaletolu, ua loa lona soifua, ai maise o lana tautua i lona atua. O le nei tausanga whaalea onga, lua o lua tolu. Wa amatali ai o na awa oina, le ngangana Samoa ia onga whaataitai i tonu o le San Francisco Unified School District. O se la sanga tāua lea, ma le whaafiafia loto i mātua, ai maise tangata Samoa o loo alala ma papa a au i San Francisco. Wa taunu use tasi o moe mitinga, sa ili fisosoani ai nisi o alo ma whanau, na lato tau mawhai ina ia taunu. Whaafitai i alo Samoa, o loo ngā lulua i tutonu o le ofisa mata upu taua onga, o whaalapo tuputonga, Bei o le Samoan Community Center, manisi o whaalapo tuputonga o le maua le nei taimi. I a lato ngā luenga whita, sa lato whita i tungai, a wase lumanai, o whanau lalovawa a Samoa. A o whenga iai le atunuu, ma le pepesi o le whaamai Covitis fuluiva, i le neifo i vai tau o le leni. E talo atuai, I ekalesia ma tangata lotu o le e whaka asa. Ina ia tātou awai whaatasi le vai aso le anapongi ma talo mo Amerika Samoa. Ua whaatulanga
mo le ekalesia Auau e amata mai le aso sā mati 13 e o atu i le aso sā mati 20 mai le ono i le taiao ai tatala i le 12 i le auli. O lo tātou sau whaaleanganga lea e fisoasoani ai le malo Amerika Samoa mo le puipuinga o le atunu o mai le whamai. Tātou to'atuli matuli vai i luma o le atua, na o le atua e malu puipui ai Amerika Samoa mai le nei whamai whaingatā. E le ngata i Amerika Samoa, Samoa whapele la lolangi atoa. O le talo sanga lea mai le laulau komiti a le autoe ina e whaka asa. Ia o nai talana ua mawhai o na tuuina atu i le nei taimi. E longo pui ali ia i fo i le paia ma le mamalu o Samoa i soo se tuli manu ua mawhai o na mai moa ma whaafonga mai i le tāpolo kalame Taulogologo Amerika ia whaasoifuaina o la autou Auaunaga ma Kerita Fatilua. Whaptai atu i le whalitua ia Makerita Fatilua mō tātou tala i le vai whanua i le whangaloa San Francisco ma California i mātou. Pe o na whanauilo atu se tasi foi o le autustala whatever, alo na saifua mono na tautua i le nei lava Auaunaga o ala leo whaarelitio e ala i le Polynesian Voice of Samoa po le sifuanga o Samoa Polynesia i California i mātou i futia walu. Whamalulu atu una ua le ato atu le ata o le tino tulou o folinga matanga o fia o le whalitua ia ona o se le ato ina o le insinia o le tātou mtaupu e Telsia e isi te muiluma o le a wha ato ina le Auaunaga. Pau le whasaonga, whamalulu atu whina ngalo o le sunga i le whawhengainga tautala aso whaleawa. E whasaonga o le sunga i le whawhengainga tautala aso whaleawa ma le whalitua i a Samoa o i la ua ia o Valawina mo le ngā luenga Faife'au tausinu i le ekalesia puna o le ola i Stockton, California. Ia o le sunga le professor ia o lo tu maupea ia i lana tūlanga wha professor te utu i le tūlanga wha professor i le University of Portland i o lo ngalue ai a o le sunga i le whawhengainga tautalaso whaleawa ma le whalitua i a Samoa. I le maltasi suafa o le atoanga o le suafa o le sunga i le Faife'au ke te se mane vai tangaloa, ke te se mane vai tangaloa o le Faife'au o le awhengai ma le whamantunga o le fono a le pulenga i San Francisco whaia i le whaiunga le vea so nei. Ia, ina nei peane ua whapito fo i la mātu whamtalanga i nā o tala o le vai whanua i le whangaloa i San Francisco Samoa e, ia o le taumu whainga le nā, i ei le nganga. A tono le a maua se avanoa o e o lo whafonga mai e iai lea taleni o le tusi o le tala ia ma whaailoa pe whasalalawina ia whaailoa mai le tātou po kalama o le emaili o le taulogologo.usa@gmail.com taulogologo.usa@gmail.com a whai ngā whatia le tūlanga aise manei a ia o le tala nei mai Washington ia tūlai mai le uso po le tina ua whengai mo le tala ia o fo il temi ia o le temi nei mai Washington whasosolo whapena ia o le temi nei o tātou tala vai whanua mai le motu marulu o Alaska ia tātou moonga e tu ia pe i le tua e na te whasino mai awala e mawhai au no whatino ina ia taunu lava le sini o le tātou pokalama o le taulogologo puili o le mamalu ma le whafongaanga a Samoa e mese lava i whafo nei a Amerika a tonu lava e iei fo i so nao ngā mo le whafongaanga mai au tātou atunu i atunu SS e mese lava le tapo inga i Samoa ma Amerika Samoa whawalu tātou pokalama tangata tau e o Yesu o vai i sea ia e leo ia lava la aupa ia le tua tātou Tele tauwhia au ti ngāng whaing tāu tātou maua tātou wha malolosi e peo na usuina mai e le kalesia metutisi pa vai ai le wha manatu o i tangata tau o Yesu e le vai
pe a tātou wha mo i a te i. O le vi ingo le tua. Tangata tau e o Yesu, ua e vai sea. Sea se mea ua whewheri, i le au tau le nā. Pina mawha amalo si ai, e le tu mau le po. A ai o lo o lua e o le fetu o le au. Ia whaatua pe i le ua lofa mai. Ma whai le leila taua nei ia manu malo ai. Ma lata mai le file mu e suri ai le tau. E suri fo i le pomisa i le fetu o le au. Yesu Kiriso le fetu lava leo le au ta iala i o tātou loutou soifua mo le tātou ola i le nei o langa whaingta un tātou whitaia in puapunga. O ne li lava ia na fola
na te le tuuna I tātou. Toi whatalo whātu I mwhauna mō mai tātou whasalalonga nei o le taulongolongo USA po le taulongolongo Amerika ia awalau whaafonga Samoa o se tautua a le siu fonga o le tai au fau ma lana ofisa whaalau Long Beach, California o lo mawava alua ai ma le sunga I le whaatonu tuila e pa whaawetai sua. Tātou po kalama nei aso e pe o na ulua I whaelo atu I ona ototonga I le amtanga o le whalau iloina lea wha manatu atiliina o le soifua matautia ma le ao ngā o toa o le tala lei o le tātou atunu o Samoa. E pe ona taumu whai e kalesia katoliko le laulangi e kalesia angelikana ia maisi foi e maisi le atunu nei o Amerika e whaamanatu le aso tamapa ia o St. Patrick. Ia whaatasi e matu maanga I whanua o tangata anu o Aialani. O iei le manatu o le nei po kalama. Tulou le whaafonga. Se o tātou sausapaia man tātou fia whaatasi le soifu o tamao le atunu. E le tolua I la ua o mai e whai ma whamanatu mo I tātou I le nei po kalama. Mua o le tamato ina I a mila sapolu. Tamato ina I a mila sapolu o le auto e fo I mai e stemi. A o le Afionga I a katena le pio. Afionga I a katena le pio. Whamole a lausunga whatonu. Le atau le Afionga I a katena le pio tā whinu. Ua maua le sota inga mautu nei ma le ofisa o le api e kipo. Le Afionga I le ake tupo I a mata e linga I Samoa. Ua le maua se awanoa mo le nei Afiafi. Ono tūlanga Faife'au mga ruenga. Ua sauna mai lana Afionga I le ake e kipo. O le a maua le awanoa mātango fie I le aso lua le vaiaso a sau. Aso lua le vaiaso ko ti mai lau la au. O le a maua le awanoa le Afionga le api kipo mata e linga. Tātou te mafuta ai. E tusa ma le tala oto ina o le saifua lana Afionga I le kate na le pio tāwhi nu. Lona saifua ta lautele mo le kalesia katoliko. Ai meselo o le saifua haonga ma le tele o le swinga I le tapua inga katolito. Ki mai lau la au le vai aso fau. Pauli nei. O swinga o le tapua inga e iei ma swinga fo I o pese. Wai mana tu aso ia sa tele ina salamo ia le e kalesia katoliko e tau le ini pese pe o tātou le lamo sam ta iti maisi tapua inga. Awa iei swinga le vai tau le nei e iei la ma le pese lea. O le atua alofa o le atua e whaivavenga. O le pese lea ua whai ma pese o le whainga taulanga le kalesia katoliko. Lau sunga le whatonu whamole. O le atua alofa, o le atua e whaivavenga. O le pese lea o le taulanga a le kalesia po sauninga lotu katoliko e whaau maili tātou talanoanga e Afionga I le katena le pio tā whinu mo le Afiafi e ta ti atu le tele I le nafa le vaiaso. I on tātou toi li liu mai lo lea I le temi a toa toi le tātou po kalama mo le isi tu la a toa I mo le Susuga I le to ina mila sapolu. O le pese o le atua alofa, o le atua e whaivavenga, o le pese taulanga a le kalesia katoliko.
o laupule le ua whaamalo ua whaasao le tuai i laupule tō ia lea ua ai Samoa i lau tala le lei a pena fo i le whaamalo i lau whionga i le katina le pio tau whinu mo le Faife'au mo le tala le lei sa alua le soifua mo le ona ia le ua i alu whanau Samoa i ni ona po pio ni tala no atu o le vai aso fou maua mai la vinoa la whionga i le aki epikopo mata e linga mai Samoa i le poleanga sa apia ia o nau ili lea o le tala soifua a la whionga i katina le nei o le teimi le nei o le isi tamao le atunu waono mea fo ona tātou pasao ma malie o i lana tautua tūlou le ngutu mele afi a wad Faife'au mele ngā luenga le atua o le tama i a mila sapolu ma le tina i a whailoa sapolu. Mā tamato e ina mila sapolu ma le whalitua i a whailoa sapolu. O le tama i a mila sa whanau o ia i Papua New Guinea le tausanga a Faife'au se fulu marfitu. Ma iona tua a o siona tina o si moe mawingoa. Si moe mawingoa lona tina mai le lalafanga sa toa le paisa vai. O le tama o mila sapolu o le toe ina o New Sapolu mai le lalafanga i vaiala Samoa sifo. Vatu le whamalo o le whaawina le tala o le soifuanga o le tātou tama i a mila Sapolu ma le tina i a whailoa Sapolu. I le sunga i le toi ina malolo i a mila Sapolu i Hawaii mo nisi o whaamtalanga wili ili o mo whai ei o na maua le nei o unanga tātou te whamalo ai ma whaaftai i lo tātou tama i a mila Sapolu. Peo na maua sa whanau o ia i Papua New Guinea a o ngā lulua e ona tua a le sunga i le Faife'au i a New Sapolu ma lona tina i a Simoe mawingoa Sapolu i le ngā luenga tālai a le ekalesia Samoa ma le lamo sa i le motu ma le atunuu o Papua New Guinea i le tausanga e afe iwa se lau se furu ma le fitu. E se furu tausanga o ngā lulua e ona mātua ma soi fua ne ai lava mila i Papua New Guinea. Na toi fo i mai le ngā luenga wha misionare o na ngā lulua lea i le lalafanga o toa mua whaleata i Samoa sifo i le motu o polu. Toa mua whaleata i le motu o polu Samoa sifo. O ina na soifua e ai le sunga i a mila i a waonga whale kalesia a waonga whale nuu. Ia a mese foi o le Marist Primary School i Mulivai i a pia. Po le aonga lea a le kalesia pope o le Marist Primary School i Mulivai. O nisi a waonga na whamanuia ma whainga luenga ila i o le tama i le Tele o company ese i a pia lava. Ma ua e ai lo le finangalo o le avele soifua ma le ola mo le atua e ala lea i le ulu whale atu i Manua. Maua le whaamtalanga o le tausanga afe iwa se lau tolu se fulu ma le fitu na whaawina ai i le awaonga mai le kolisi Faife'au i Manua. Tusa o le vaitau fo i lea na whaipoipo atu i ai le sunga i a mila Sapolu i le tina i a whaailoa Sapolu. O le whalitua i a whaailoa o lona tama o le ulu whai Faife'au lea i utulei Amerika Samoa. O le ulu i Faife'au lea i utulei Amerika Samoa o le susunga i a Enesi Niko mai le lalafanga o mota Samoa sifo. Le sunga i a Enesi Niko o le ulu i Faife'au lea i le Afio'anga i utulei. O le susunga i a Enesi Niko mai i le lalafanga o mota. O le tina i a whailoa o seine finai. Seine finai mai le lalafanga o fasito uta i Samoa lava. Na tofia le
sunga ia mila sa polu ma le falitua ia whaailoa o le pule, o le kolisi o le ulu moenga fau. E pe ona sila fia lu tātua tunu ma le kāresia, o le kolisi le ulu moenga fau, e pe o le aonga lea e whamasani ai, ma tā penaina ai, ia o Manuia i le nao na po. Uma le o whamasani, aonga whamasani, aonga whatitai, ia o nolu whale lo lea i le ulu moenga, o ina e tā penai mō Manuia. Ma le aonga Faife'au. Sa vea i la sunga ia mila sa polu ma le falitua ia whaailoa o pule o le aonga i Manuia. Tusa ma le moni mau tu ina mai o ina sa mawailo la alo mua o le sunga ia e nesi sa polu i le tausanga e awhaiva se lau toru se fulu ma le iwa. Awhaiva se lau toru se fulu ma le iwa. O le tausanga fo i le awhaiva se lau toru se fulu ma le iwa na tu ua i loa le aonga mawalunga i le ulmuenga fau ina ua vala uina i le ekalesia po le ngaruenga Faife'au tausina u i le lalafanga i solo o le pulenga ano amaa ia e amata mai na se ia pa ia whangaloa i nao na po e tusa ma le whaamtalanga o le sunga i a mila sa polu ma le wharetua ia whaailoa o nisi o i la ua o whawhengainga po le awhenga luenga pito i la iti o lea puleanga. O ngā lulu e ai i la ua mo le tausinga o le kāresia i solo o ina na soifua e ai le to Tele o la alo. Mua o le tapu o tupo le sava. Tapu o tupo le sava e o la alo mua lea e iei le moni mau o lo ua maliu ai lava i solo. Ona so oila ia matapu o tupo le sava lona lua e pe ona soifua mai. Lona toru o la alo o le sunga ia mila sa polu ia lea pe ona maua o inana mo mai ai sinisi o au ililinga o le whaamtalanga o le soifua o lo tatu utama ia mila sa polu. O lea foi ua vea ma Faife'au malolo o le Faife'au to ina malolo i le pulenga Hawaii o le e whaka asa. O lon wha, o lo lalo, o lo nise sa polu o le sa whaipoipo atu i le sunga i le Faife'au Yoritana Tanielu. Sa langa lulua e foi i le aonga o whai aonga ma le pululua i le aonga kolisi Faife'au i Manuia. Lona lima o le sunga i a papa sa polu ia o se tasi foi leo la o whai ngā luenga e peo na silo fia i le ngā luenga le tua o la alo ia. O le lona olo o la alo sa soifuane lava i solo o le tina ia te maita ia whalefou sa maliua i lava a o laititi i solo. O le wii o nofo ialo o le whaletua i lea i a simoe sa polu sopoanga e peo na lau silo fia o le tina i a simoe ia o le whalitua lea o le Faife'au toina i a masalo sopoanga o i la ua fo ia sa vea mapule o le kolisi Faife'au i Manuia ia ona so ai fo i lea pe ona vala auina e la lalafanga lava solo e a vea ma whawhengainga taulangi. So ane ai ua vala aulia e la lalafanga i pango le sunga i le toe ina i a masalo sopoanga ma le whaletua i a simoe sopoanga ia e o lava ina ua vala auina e le atua le tama i a masalo sopoanga e peo na whaamalolo mai ai manu malo le pensione hale e whaka asa ma ua vala auina ai e le atua le sunga i le toe ina masalo sopoanga ia o lo soifua peo le whaletua i a simoe sopoanga o le alo wii lea o le sunga i a mila sa polu ma le whaletua i a whaailoa sa polu. Ia, o nisio o le awililinga o le soifua o le tamao le atunuu
o le a whauawau, ai, si temi o lua o le temi nei, Manuia lau sunga i le whaatonu, ai tā mai le pese o le talai o le tala le lei, o le pese lea na whatino ina, e le ngata o tua a o le sunga i a Sapolu, Mila Sapolu, i ona tua a pe ona iai le tala inga o le tala le lei i Papua New Guinea, a ua whatino ina foi, e le sunga i le toi ina ma le whantua, ua whapea foi i ona alo, e le ngata o alo Faife'au mo whalitua a o whalitua foi o toi ina ma lau whainga luenga. Sa la tau walu le soifua ma le ola, lea ua malo lo mai e wheau ma ngā luenga, ona o le whaatilo ina lava, o le tala inga o le tala le leia le atua. O le pese, ta lai le tala le lei, ona whao wau lea, o le tala anga o le soifua, o le tamā o le toa le atunu, Mila Sapolu. Tala inga o le tala moni i a Yesu Keriso na alu o il soifua ma le ola o le tamā e pe un tātou whamanatuina i le so le sunga i le toina i a Mila Sapolu ma le wharitua i a whailoa Sapolu. Sa tausi nuu i la ua e pe una whailo atu ao le whaia le tātou malolongo e vi inga mai le tausanga tasi le awhaiva se lau tolu se fulu ma le iwa se i o atu le tausanga tasi le awhaiva se lau ono se fulu ma le fitu. Tasi iwa tolu iwa i le tausanga tasi le awhaiva se lau ono se fulu ma le fitu sa tausia i la ua o whawhengainga o le alalwhanga i solo solo ma tōwhia i fo i la ua o le Faife'au to ina le pulenga ina ua a mia le sunga i Faife'au matua whaimailitala
o ni o ila ua o Faife'au pito isili o na tino iti tu lou so le ngutu mara au a filifilia e le autoina o aso ia pe atusa mal mau sa le aini palota pe ona ye no po o aso ia sa tofia le autoina tofi o to ina o pulenga mamtanga luenga fai mai le mau e se a o tofia ia o ila ua pito isili o tino iti il fe'au mananga luenga o le tali a mila ma whaailoa. O ila ua e pito iti o vae ma lima ia o le autoina a wale fe'au ma ngā luenga le atua. Se mori mau ina amana ia. O le laofo e vea ila ua ma vae ma lima o le mamalu le autoina e meise o le kalesia au. Whaau tatu tala. O pena mana tua le tausanga afe iwa se lau wono sifuru ma le lua tusa ma le tala whaasolopito o le kalesia o le tausanga lea e le ngata o le malotu tu tasi o Samoa. A le tausanga fo i lea na amata o na whaamatu atu le ngā ruenga a le sosaiete la mosa. Mo le kalesia Samoa ina ia pūlea lava e le kalesia Samoa lana lava e kalesia e pei o na fotua i mai ai o le kalesia whaputonga Kerisiano Samoa. O teimila ia wa amata o na tuumuli misionare a lontona mai le ngā ruenga mai Samoa. E iei le moli mau o le misionare muri lava na to e sea tātou le ngā ruenga i Samoa o misionare Paratiso. Misionare Paratiso o le pule muli lea, pule palangi muli lea a le kolisi Faife'au i Manua. O na iai lo lea o le finangalo o le autoina. E ala i le soani po o le fautua a le sunga i le pule palangi i a Paratiso, misi Paratiso. E tofia le sunga i le toina i a mila sapolu e a vea ma pule Samoa mua lava o le kolisi Faife'au i Manua. Fai mai tala. E ui se whetangisi ma le tangi au e o le nuu i le mafutanga motusia. Le tala le toina mila sapolu ma le falitua i a whaailoa. E usi tai i la ua i le finangalo ta mao le kalesia. Ai meise o le vala au o le tua. O te moli mau atu le nei tausanga afe iwa se lau ono se fulu ma le fitu. Pe tusa na o le lima o tausanga. Pau leo le teimina o ai. Ua tangi ma to ululo i mata o siau ta maa lea sa tausia au. Le afionga i a leota to mata to i lolo fati. Ma le fatina i a nimo leota sa la tausia au. Pau leo le teimi i lau o langa atoa. Na ova ai. O tutulu ma to ululo i mata o le tamal nei. Ona o le mafutanga ma le whaamavaenga ma le tama i a mila sapolu, ma le tina i a whaeloa sapolu. O lau mori mau, wha le tamaititi. O le tama pito i sili o na paia. O le tana pito i sili o na mamalu. O le tama o te whaatusaina e sili o na lata i le alii lona mamalu ma lona paia. Lona saufua whaatino. Lona soifua ave atu i le atua. Hea, e ala lea i le loto maua lalo. Lona anga malu. Ana fetalainga malu. Fai maitala le tusi. O le leo malu e te e se ai le ita. Na o le lima o tausanga e na o mana tua. Le neita mai lona soifoi o paia. Ia i mātou le whanau la iti o le whaitaupi. Asa whaila na pai a aulo. I had a goldfish pond. E watu i mātou le whanau la iti. O na susu mai lea mātou tala noa. Ma pai mai ona ao. Ma ona lima ia i mātou. Ma mātou maua ai le mawhanawhana. Le ala lea o lau mori mau. O le tamapa ia. O le tama e lata i le li. Lona soifua whaatino. Lana saunoanga. Ma lona fo i Auaunaga. A vea pea le tama ma ta iala. Ma fua o le ngā luenga talai. Ia te au lava ia to tasi. He is a measuring stick.
He is a measuring for the gospel, the minister of the gospel. O ia e fua ia ile mamalu, ma le matango fie, ma le paia o le au whainga anuenga. Le ala fo ilea, e la ngona i lava le whatauwa, pe a manatu atu, i lea ta mao le atunu. Na tangi sa ia ile nuu ma le alalwhanga, a whai maila ni tala, e au na au si ustai, i le fina ngalo le auto ina, whapere ka le sia. Ia watu ua le alalwhanga i solo, i le tausanga Afiafi se lau ono spul ma le fitu. Ai vea loa i la ua, maulua i pule Samoa, o le kolisi Faife'au i Manuia. Whai maili tala, na i oe li toi ina, o le a vea i la ua ma pule Samoa mua. Ai tusa malona fina ngalo, tau ina tali le fina ngalo le auto ina mo le kalesia. A wai ofo atu, wa lava le term e tasi, wa lava le alunga e tasi, o lono winga na o le 5 tausanga, na i oe ai li toi ina, o le mori mau, na taunu lava lea ofo, ma lea foi fina ngalo ina i wa lava le 5 tausanga, e vea ai i la ua mapule Samoa mua, ai whase e ane foi se tasi, o tu la toa o le atunu, o le susunga lea i a Bert Williams to Whaiono, o le pule Samoa lona lua, mo le kolisi Faife'au i Manuia. Na susoo le sunga i a Bert Williams to Whaiono, ma le sunga i a Masasola Sopoanga, i a peo na maua, o lono whalitua, o le afafine foi o le toina, o Mila Sapolu, le whalitua i a Simoe Sopoanga. Na tuua le kolisi Faife'au i Manuia, ina ua su atu le sunga i a Bert Williams to Whaiono e vea mapule, o le kolisi Faife'au i Manuia, e ala foi i le fina ngalo le kalesia, ina ia susu atu le sunga i le toina i a Mila Sapolu, e fai mapule o le fale lomitusi, mo le tausanga Afiafi se lau fitus fulu mo le tolu, se ia o atu le tausanga Afiafi se lau fitus fulu mo le wha. Fitus fulu mo le tolu e o atu le fitus fulu mo le wha. Na vea ele sunga ia Mila Sapolu o pule o le fale lomitusi. Ia, mo le wha manatu sila fia fo i Samoa le Tele na ua, e le ngata o le tusi pa ia sa lolomi ai lea fale lomitusi. A le Tele o tusi Aonga, tusi numera, tusi o tala o le tusi pa ia, o tusi o tala faso. E ia e mese foi o tusi o wharupenga e pe o na lau vivilu ai, lo tātu watunu o Samoa i nei o na pō, ma tātou whaongaina, o isi ia ngānu wenga te Tele, a le tamā i a Mila Sapolu sa whenga iai, ma le whale tusi i nā waitau, ia ma le Tele o tusi i le ano anuai, ua sila fia ma whaongaina, e alo ma whanau, ma o tātou tupulanga i le nei waitau. Pei lava o le ala lea, o le manatu, tātou te whalau i loa, le soi fua Auaunaga le nei tamā ma le nei tina, e le ngata o le ngaluenga, whapitoa le ngaluenga ta lai a le kalesia whapitotonga kerisiano Samoa, e ala le kolisi Faife'au i Manuia, ma le ao tauina, o le au whai ngaluenga pa ia le tua. Ia e whapena ina foi, ma le pūlea i le whale lomitusi, ma whaonga ina ele soifua e peo no lomi ina nisi o tusi, whaonga ina mo le mamalu le atunu a wā ua tātou whaonga ina i una pōnei. Ia, tātou whawai foi i lea teim i le tau e tarsanga atu i le sunga i le whatonu, mana ia le pese lea usaunia me le kolisi o Manuia, tū mau mai oe le li, saunia le kolisi o Manuia, lua afes fulu ma le whae pe on te ia le sunga i le Faife'au ia le tupu whaunga ma tautia. E le wa mauri soifua ma le ola sau si temi whauau tala. Wa mau fo i Fe'au ma ngā nuenga sa whaatino. A o lo tu mau mai pea ngā nuenga, o lo o mori mau ngā nuenga. A ro tātou tamā i a Mila Sapolu ma le whalitua i a whaeloa Sapolu. E pe o na ngā lulu e ai i la ua.
i le fale lo mitusi o le e whaka asa. Tu mau mai oe. A whai o sauni mai, ia o le a whauau tātou tala, o lo ngafa foi ma le sunga le whaatonu, le tele o tātou pese Fofogaina mo le tātou pokalama le nea Afiafi. Whauau tala tāua o le soifua o le sunga le toina i a mila sapolu. Ua mai a foi lea tauwhinga le kalesia tasi la feiva se lau, fitus fulu ma le tolu, i le tausanga a feiva se lau fitus fulu ma le whaa. A o nisi o ngā ruenga te tele, a le neita mā e peo na whenga iai. Ma le lau mua o le kolisi Faife'au i Manua. Masalo o sila fia uma ele ngata o le au whai ngā ruenga. Sa o tawina il kolisi i Manua. A le mamadu le atunu o lo tau whiawhia i atu. Mai le taulanga ia pia a ngā i le malaiwa lele po le wafu i muli whanua. Ta tau te sila fia ma tātou wa ai ai pea. Le wati tele o lo tu mai i le lau mua o Manua ia ma le nā whale tele ia i eile moni mau o whale ia ma ngā ruenga te tele ia sa whawaiina i le teimi a o pule le sunga ia Sapolu mila Sapolu ma le whaletua ia whae loa e eile moni mau o le fisoso ani foi e meise foi o le whautuanga a le misi paratiso ai le tu ua Samoa. O le sunga lava ia mila Sapolu. Na ia fautua ina. Ina ia whea ngai ma le ati na ina. O ia ngā ruenga te tele. E peo na iai le wati. Tele lava i le lau mua o Manua. Ma isi whale te tele. Wa o mai lava ia i tātou i nei o na pō. Ma tātou mori mawina ai. Ia le soifua tautua o le nei toa o le atunu. Fale o le mawhitanga ma le wati. Ua whata atia ona o le whautuanga a misi parataiso. O le nei tamā o le atunu. E mawhai o na ngawhaina ma ia ngā ruenga tele. O le talafo i o le soifua o le tina po le whalitua ia whae loa Sapolu. A o le i whai poipo i la ua ma awina atu lo la soifua mo le talo lei. O le tina i a whae loa. E peo na maua. E le ngata o na mātua foi. O le au whai ngā ruenga tu tofi mo le tala inga o le talo lei. A o le tina i a whae loa. O se teine fo mai tau taua. O se teine fo mai tau taua. Pai mele tala ina ua a o ngā rurua i la ua i la lala whanga i solo solo. Na a o ngā tele sa si i mai atu uma i ai. Le nuu, e le ngato le nuu ma le lala whanga. A o nuu atua oi foi. E pei o eva, fusi, sa lua fata, lua tua nuu. E le pūlenga, ona o le mata lasi o le nei o Auaunaga a le tina i a whae loa. E le ngata o ia o le tamai tai, tausi mai, fo mai. Ia a o lona to mai foi, i mai wha tulau o ngai o inga wha Samoa e peo na yeile lau tafi, lau matalafi. Ia o le Fofogaina mo le aloina o fofonga, ma nisi lava fofo Samoa. Moli mau le atunu, e mesia le lalafanga ma le pūlenga i solo ma le pūlenga anoa maa. Le nei au Auaunaga tāua a le tina i a whailo. E le ngata o ekalesia a le lamosa. Whapena fo i ekalesia a le katolito loto pope mai se ekalesia. Vele nei awa noe. Whai e ia o man leo. O le Afiaanga. I le tawhia tau le papa ma le lātou tama. Ia, tu po le sava. Ai meise sa le tau taleu tongi poe. Ma e na au iau. Manu le nu. Ma le Afiaanga. Ia te oe le tamam toina mila Sapolu ma le tina toina whae loa Sapolu. E uina ua whai langi le soifua ma le tulingasia. Le soifua tautua i le atua wae manu. E le eia moni mau pe au rua ngā ruenga.
e tautala mai pea lau ele o solo awa ele ngata ina avea i le olua ma whawhengainga o le kalesia i solo ina ua maea le ngaluenga o le pule o le whale le mitusi awhi se lau fitu fulu ma le tolu i le fitu se fulu ma le wha na toe vala wina ai i la ua i le ngaluenga tausinuu i le lalafanga i tua mua i whaleata o le lalafanga i tua mua i whaleata sa ngā lulue muli ai i la ua mo le lalafanga i tua mua i le kalesia mo le tausinu se ia pensione i la ua i le tausanga afe iwa se lau valu se fulu ma le fitu o lona winga o le tausanga afe iwa se lau fitu se fulu ma le lima se ia o le tausanga afe iwa se lau valu se fulu ma le fitu na ngā lulue ai i la ua o le whawhengainga taulangi ale lalafanga o tua mua whaleata. Ma ia maro lo mai ai la ua i le pensione o le whawhengainga maro lo manu mano o le talalelei. Na ia ila ia ma ua maro lo atu i o la whanua ma ua tofia i le alalafanga i vainganga i whaleata lava. O ina i o la whanua maro lo i lo la whanua mo la lalafanga ma ota malawa i le alalafanga o vainganga e iai le moni mau o ina sa la ngā rurue moni iai e ili teimi sa Afiafi mai iai ma si mai a o ngā rurue lo la alo o le sunga i a mila sa polu ma le whalitua i le kalesia i Hawaii ia ma maliu wai le tina i a whai loa ma toe moni atu lo na tino maliu foli la ma le fale la wasinga lo na tino maliu i le alalafanga i lava i vainganga o lo o lango mawai nei i la ua uma ina ua toe fo i atu fo i le tamama lo ma ua maliu ai lo na soifua i Samoa lava i le alalafanga i vainganga whaia umsui ia tua ia le pa ia malu a fioanga e whaia umsui o tama whanau o lo salalau ia tunu i fafo ia masia uleo whatau wa a wa o soro lava matua mua ia la lafanga sa o luo ngā rurue ai ia e meise fo i le ngā ruenga ta lai i Papua New Guinea Tele le au whai ngā ruenga Tele tama whanau o solo matua mua e ala i lo lua soifua tautua tama ngā ruenga ti ngā ma whaingita sa o lua whenga i aita mama tina ia ua sele manuia la lafanga ma ua sarala watu au o lua tama whanau tala i ina le Faife'au ma le ngā ruenga le atua ua misia o lua o le upu moni ma le talamoni misia o lua o le tamama le tina pa ia a o au lua ngā ruenga e moli mau mai pea e tautala mai pea ele sa o lua solia i le Faife'au ma le ngā ruenga le atua malotoa malotau o moonga ia e ui o lua soifua ua whai langi a o lua awa onga ma au lua ngā ruenga patino ua whai o le tarusanga ma le au ngania i mātou tama whanau nuu tu mau mai pea mo i mātou e peo no iei le vi inga o le atua ua saunia le kolisi Faife'au i mālua Susuga ia le tupu whaunga matautia ma le kolisi Faife'au i mālua. A fai o leo mau leo lau sunga le whatonu ia e manea fo i le vi inga le nao lo so ai lava a le kolisi Faife'au i Manua i nā vivi i tātou nei i nā vivi o i tātou nei se tasi o pese ia mai le kolisi Faife'au i Manua e tawalunga ai le tātou mori mau i le soifua tāua male au ngā e peo na whatatia mo le tala leo i su ke riso tenei ua ai alo mo whanau e le ngata i le alalwhanga i solo tua mua Papua New Guinea
ia a o Samoa ua lasi nei le lalolangi atoa. Sunga le whaatonu a whai ua maua se tasi o ia vi inga tu mau mai oe, ia po le vi inga i nā vivi i tātou nei. Ia ua tala whea ngai lava lea mo le nei vaenga o le tātou Paul Kalama. A whai ele o ngawhitia, ia o le a whaawau tātou po kalama mo le 15 minute o lo tutoe. E toe whatalau whātu i lau whaafonga Samoa. E un whai o na maua mai le tātou whaasalaunga whaapitole nei o le taulogologo i Amerika, po le taulogologo USA. O le po kalama nei o le siufonga o le Faife'au, o lana Auaunaga e peona iai le ofisa tututonu i Long Beach, California i saute. O lo mavava lua ai ma le sunga i le whaatonu, le sunga i atu i la epa, whaafetai sua, o lo i tau mawhai mai le tātou po kalama e whaamalulu atu, ona o mea fo i tau i le 2AP a Samoa na aso ia, ua numi le tātou lipine, ia, po le tala whanei ona po, ia, technical difficulties, ia whaamalulu atu. A vanoa loa se tātou pese, ia, tā mai lau sunga i le whaatonu, e vavai ai foi o le tātou po kalama. Ai o le toe sfulu ma le 5 minute o lo to le tātou po kalama Samoa o le nei vai aso, ia sa whaapitoa, e peo na whalau iloina i le nei malo Tele o Amerika, ia le soifua o le tamapa ia po le sunga St. Patrick, o ia le sa ia awinatu le tala le lei mo le motu ma le atunu o Ailani. Le lava ua wha lauilo ai ma wha manatu e le ekalesia katolito, le ekalesia angeliana, ia manisi fo e ekalesia. Ia e meise lava o tangata anu o Ailani le larolangi atoa. E whapitoa i lava Amerika nei, pe yon o tau si le fia. O nisi nei o tangata anu sa lato. Malosi tele mo le ati na eina o le nei atu nu o Amerika. E peo na lato tuuai Europa, e autoa mai mo se Manuia lau tele ma le sa ililinga e le ngata o whainga malo. E meise o le Taulogologo mo le tapua inga i le tua. Taulogologo i le tapua inga i le tua, le mafuanga le na o ese mai ei tangata mai Europa ma Britania, i le taua o pilgrimage. Ma lato tau nuu mai i Engelani le nuu le utaua nei o le New England, po le Boston area, ia o i lato ia na lato fausia le nei malo Tele o Amerika. E o mai fatasi malo lato sa ili malo, sa ili sa oloto, a wā lava le o le tapua i le atua. Pea le mafuanga le i ma mawhai lona whamanatuina i le nei malo Tele o Amerika. Ona o tangata nuu Airani. O inisi o i lato sa mawa e fo lo lato songa. A meisa lo lato tautuanga. E le ngata lao le fauina o malo, a o lato una ia fo i lea, o le talitonunga wha kerisiano, na fauai le whaavae ma le whaatuina o le nei malo. The pilgrimage from the Europe and the British Isles left Europe for freedom of religion. They came to America, they settled in the New England, the Boston areas. That's where they started the faith in Christ, promotion and propaganda of the gospel. O ila tofo ia te tulau. Nā lātou amataina le fauseina o le nei malo Tele o Amerika. Le natala o le fauseina o le whainga malo ma le whainga whaapolokiki. Na tofo iai. O lātou talitonua whakerisiano. Remember, America was founded on Christian principles. America was founded on Christian principles. What Christian principles? Based on the pilgrimage from British Isles and the European countries that came here for freedom of religion. Yo ila tula ia le malosi ai la tangata Engelani le mafu ai ona whamanatuina le ia tunu. Ia e Samoa ai
e pei lava o le tātou po kalama whaapitoa mo Samoa i le nei vai aso, ia tua ia tangata a ilani ma le whamanatuina o St. Patrick. Awa iaile nganga o i tātou, whamanatu toa o le tātou atunu i le tala le rei. Ia o le nasa iaile mafuanga e tātou te whamanatu mo mua o le awhionga ia Katinale Pio tā whinu. O le Katinale mua lea o le Patu Pasifika ma le Polinsia. Au tātou Samoa. Ia peona iaile whanau iloa. Ua longo mai le ofisa o le awhionga i awaki e pikupo matai linga mai Samoa o le asonua o lolo mana nei o le a maua i le awanoa tātou te mafutai ma whalau iloa ai ma tātou whatalatala noa ai le mātango fio le soifua o le Auaunaga Tenali Pio. Au le nei aso peo no tō whaafonga mai ia sa patino la le nei tu la ua tui titi a tō nei hilo tātou tamā ia mila sa polu songa i le Faife'au toina ma le whalitua ia whaeloa i sa polu whalitua le Faife'au toina o ila ua sa avea ma pule sa mua lava ele ngata o le kolisi loun wenga ia ai whapefoi o le kolisi Faife'au i Manua o le pule sa mua lava lea o le kolisi Faife'au i Manua na tofia ai ila ua e ala i se fautuanga a le pule palangi mulimuli misi paratiso o le pule palangi mulimuli lea a le lamosa a le sosa iete lamosa i lana fautuanga ia e meise foi o le ioinga i le fono le autoina to fia ai le sunga i le toina ia mila sa polu ma le falitua ia whailoa sa polu a vea ila ua o whawhengainga o le alfanga i solo ina i tala au atu ma vea ila ua mapule mua Samoa o le kolisi Faife'au i Manua. Sauni mai si tātou pese lau sunga le whatonu. Ia masalo o le ngawhatia. Ia whamanunu atu I lava I lau whawhaanga Samoa. Pe o le tala le toi ina o la vea I le 2AP nao naso ia. Whamalia mai o mili liping e le palang. Ia ao poto mamlama whanei on po ia. Whamanunu atu whina ngau le pe lava le tātou upo le tātou atunu. Ia poto lava le tautai a se lava lana atu. Ia. O, avele ni avanoa mātango fie. E whalawiloa le. Hei minuti o lo toi. Aso whanau. E peo na tuina mai sunga le whatonu. Ma le puleanga. Hale siu fonga le tai a fau. Ia le avanoa mātango fie le nei mo aso whanau. Ia. Ho e lo whafonga mai. Ia a tonu e te. O le as whanau nei a le tamaitai o Smithy Shadane Suasue. Smithy Shadane Suasue Manuia lo as whanau o le kalesia whaptonga Kevshana Amerika Samoa I Daly City. O le as whanau foi o le awhine I a whinau Merelei Pukilei Siuta. Whinau I Merelei Pukilei Siuta. Happy birthday whinau. Molo waso soifua sa whamna tuina I le vai aso na te nei. Whaeroa mai fo I le vai aso na te nei sa whamna tuina ai le aso whanau o le tina ia Vanaline whaunga suasua Ioelu. Vanaline whaunga suasua Ioelu o le karesia lava whaptonga Kevshana Amerika Samoa I Tele City Manuia le aso whanau whaunga. O le aso whamlianga whapitoa nei, mo le uso I a Jesse Sapolu, vai ane lava mamalu o suafa se yuli. Ia, peo ni tātala noa, me ia le fisota inga whanei o na po le nei I aso, ma le nā foi whawai aso Manuia lava le soifua I lau sunga a le apostolo o le au le 49ers,
i lunga nei whangaloa o San Francisco. Ua moni mawina fo i le sunga i le Faife'au toina i a Thompson, e peo na e sa unoa ai le moli mau matangofie a le sunga i le Jakon toina ai ni o tunu mo le mtanga ruenga i California i saute ia malo moni mau. E moni ai le sunga i le Faife'au toina i a Thompson, ia o pei lava lau sunga o se Faife'au toina. Ia, e peo na tātala no e le nei aso, e uina walau ina i mātou o Faife'au a o lau sunga na walau ina mo le Candlestick Park i San Francisco. Ui o lea, te le lava i lātou sa lātou whālongolongo, ma lelo lotu i nāuna po, ai sa lo lotu i a Montana ma Jesse sa polu i nāuna po, i le ata o le 49ers. Ia, pei fo i le moni mau, o tele tau sanga o tā ngā lulue, mo ngā luenga la utalavo i lunga nei San Francisco mo lona whanga ngalo nei, ia te tono lo wha pena fo i na whanga ina la usunga vane lava, le mamalu le suafa se yuli, i le ngata mo e kalesia ma utalavo i le tanga luenga i California i saute, i le kalesia ese, ia wha pena fo i le nei atunu tele, Manuia lo wasa soifua lo sunga se yuli, Jesse Sapolu, ia a le Faife'au whawina whapitoa, mo tupulanga Samoa ma le laulo vaoa. Hapea foi na watu e lo whaanga le sunga ia Matthew mafolola malele. Matthew mafolola malele. Sa whaia le la whasesilanga whapitoa e ta ua o le Pai Fest. I le aso tōna in tenei mati se fulu malelua, lua afe lua se fulu malelua. O le la soaswani mo tangata Pasifika. E ta ua o le Pai Fest. Pacific Islanders encouraging fun, engineering, science and technology. Ole Pacific Islanders encouraging fun, engineering, science and technology. Ole whamoe moe, ole nei alo le atunu. O loo whaia onga i le Jefferson High School District i lunga nei i le county o San Mateo. Ia se tasi fo o alamu whanau o alu luma lona tama whai ele mole ao tawina o alamu whanau e le tunu uma ua i luma. Lea wa iai le wha moe. O le anga i luma, the Engage Pacific Islanders Youth in STEM, Science, Technology, Engineering and Math Activities. Se mea taua tele nei, STEM Research, pole Science, Technology, Engineering, Math Activities. Ia, Manuia le soi aso soi fua le pokalama ia mese foi i lausunga Matthew mo falola malele mal pokalama matango fie o halom whanau Samoa a wā lava le angai luma ia mauto uma ua whamana tuina o to waso soi fua whamanuia le tua whaf te tele ua maua le nei aso manuia lausunga le whatonu tā mai se pese e whamanuia aso whanau mato vai fo il nei fo e le fai wina le tatou po kalama.
Mori lava upu o le viinga o le atua sa tātou sautou whaafonga m tātou whaalongolongo ai. Ioi ke risoe wa tau nei ala o le tautuanga whalenganga. Vi ia oi ke riso Yesu o lo soifua pea oe e teu pea oe I lo ulo toe. O le nafo I le alofaanga. O le afionga ia katina le pio tau finuu o le a whaawau li tātou whamtalanga ma le awa wina lona soifua tautua I le tua nā whawa I aso I le aso lua le fitu le Afiafi pe a awa mai la nā fionga le aki e pikupo ala matai linga mai Samoa. A le Afiafi ia o le whapitoa le nā o lo whaanga mo oe le tama pele mila sapolu ma le tina pele wha I loa sapolu wa moni ai upu le tusi upu le pese sa tātou whai uai nei se ua tau nei ala o le tautuanga whaleanganga. Ioe o Yesu le Auaunaga e tau iai e teu pea e o tā loto o lua matua ina ua valawina le tua le tama I a sapolu tausanga afe iwa se lau iwa se fulu malilima na valawina ai e le tua la na wana I a tama I a sapolu a le tausanga afe iwa se lau iwa se fulu na valawina ai le tina I a whailoa o lo ua lango mau nei la ua I vainganga e Samoa sifo ai peo le nganga o le pese ua tau la o lua tautuanga whalenganga o lo soifua pe keriso e teu fo I o lua I lo u lo toi Samoa o le pokalama le nā wha soifua ina.